Kubhalo lwesincoko olohlulwe ziziqu ezintathu, intshayelelo, umxholo, isiphelo, kubalulekile into yoba siqaphele iziphumlisi ezizimpawu zokubhala ezifana nekoma nesinqi, kwanonobumba abakhulu ekuqaleni kwesivakalisi, kumagama abantu, kumagama endawo, iintsuku zeveki, iinyanga zonyaka, kunye neeholide ezikhethekileyo ezifana neGood Friday neKrismesi. Mhlawumbi ke isincoko singotyelelo kumzi wogcino-zilwanyana. Senze intshayelelo ke mhlawumbi sithi, ngoMgqibelo kwiveki edlulileyo, mna nosapho lwam besityelele eQueenspark engumzi wogcino-zilwanyana apha eMonti. Ndivula ke ngoku isivakalisi ngoMgqibelo, kaNgomgqibelo nankuya nobumba omkhulu, phinde ibe kaMgqibelo lusuku lweveki nankuya nobumba omkhulu. Ndifunde ndiyotsho phaa kuQueenspark, kaQueenspark oligama lendawo lesiNgesi, naphaya kaMonti oligama lendawo, ndibe nesinqi phaa ekugqibeleni. Gqibezela ke isishwankathelo ndingene kumxholo. Umxholo ungale nto siza kuthetha ngayo apha, uchaza konke obusenzeka ngelaa xesha benibuka izilwanyana. Mhlawumbi ke ngoku uthi, zininzi izilwanyana besizibona apho endingabalula phakathi kwazo intoni, indlulamthi. Qalisa ke ngoku ukwenza uluhlu lwezilwanyana, indlulamthi, koma, ingonyama, koma, iinkawu, koma, kunye nendlovu, besisinqi ekugqibeleni. Sigqithe siye kwisiphelo. Sishwankathela amava akho ke ngohambo uba uzive njani kwaye zintoni ozifundileyo. Mhlawumbi uthi ke, uhambo lwethu kum ibingelulo usuku nje lokuzonwabisa. So xa usenza esaa sivakalisi sithi, uhambo uqala ngantoni? Ngonobumba omkhulu uhambo. Uhambo lwethu kum ibingelulo nje usuku lokuzonwabisa, koma, ibisiso nesifundo ngobomi bezilwanyana zasendle, koma, kwaye bekumnandi nokuzibonela kufutshane izilwanyana. Ubeke ntoni ekugqibeleni? Isinqi. Phele nje apho, and then sijike ke laa ntetho kaNandi, mhlawumbi simthi uba nguNandi, yolaa tyelelo lwakhe phaa kulaa myezo wezilwanyana, siyenze intetho ngqo. Intetho ngqo ke akutshintshi nto kuyo, qha uyachaza laa ntetho. Wena mntu uchazayo ke ngoku uqalisa uthi, uNandi uthi, ungunobumba omkhulu, uba usekuqaleni, nobumba omkhulu igama lomntu. uNandi uthi, beke ntoni? Ikoma. Qalise ke uvule ngezaa mpawu zocaphulo zokuvula. Intetho kaNandi, ngoMgqibelo kwiveki ephelileyo, mna nosapho lwam besiye eQueenspark eseMonti. Ubeke ntoni? Isinqi. Ube sowuvala ngezi zivalayo. Okanye uqale ngentetho kaNandi uthi, ngoMgqibelo, naphaya ube kunobumba omkhulu, but phaa phambili uqale uvule phaa laa ntetho, uyivulele, ngoMgqibelo, ungalibali ke unobumba omkhulu, usuku lweveki kwiveki ephelileyo, mna nosapho lwam besiya eQueenspark, nobumba omkhulu, naphaa eMonti nobumba omkhulu. Ubeke ntoni? Ikoma. Emva kwekoma uyathini? Uyayivalela laa ntetho. Watsho uNandi, besisinqi ekugqibeleni. So intetho ngqo uyenzile ke ngoku ngolaa hlobo, ibe yintetho engathanga ngqo. Uthetha laa ntetho uyichaza ngolaa hlobo, kodwa ke ngoku awufaki ntoni? Iimpawu zocaphulo. Uthi, uNandi uthi, ngoMgqibelo kwiveki edlulileyo, yena nosapho lwakhe bebeye eQueenspark eseMonti. So naphaya uqala ngantoni? Uqala ngonobumba omkhulu, uNandi usekuqaleni kwesivakalisi, oligama lomntu. Utsho ke uthi, ngoMgqibelo, ngolaa hlobo ke nobumba omkhulu, Queenspark, noMonti, besisinqi phi ekugqibeleni. Wenze ke le nto kuthiwa yintetho engathanga ngqo because awunazo intoni? Iimpawu zocaphulo.